kitata. Bobaracho-Kisii. Tata. Omusacha oyomo bwe miaka ya igatua. Anyomete omukungu anchete aburitang'ani akamurusipara akamoiraka. Aburitang'ani. Naandaraini. Akamoiraka. Ekera moiraka omusacha bunere naro turi konyara kobera konye tubwati ebisabu bisaine goseni beisaine oikogende siko origie. Osache. Akagenda aso muchoyo obobaracho. Akaigora igoso botaria botari bobaracho. Aya. Akagenda bona ani biasara aigoire. Oigoire nyumba yo kwegokia kabisa. Mogogani kabisa. Ekera igoire nkoni yare binyugo byaye kadhalika nechi ndagira kiri yakonyara koni biasara mbuya bire. Arose na rosi kenderende egendererie. Tata saitani moyale. Nechi semichaye unaguchirwa timetigo chigwanje kabwangu. Aromokora. Omokora. Wono omusacho oyo kaigore biasara ebi. Agachi akanyoro mukungu onde. Tima dio tinta dio conclude bonga igaro reka retumuya kubori okareka abwara tinkomanya sababu temanyiri sababu temanyiri ekera monyora aga abakarosi agreement yao bakaigwana omaide bakanyo bagakombo enyumba abubo baracho bakamenyo bono omusacho yekabango twarira bakungu babere ori okareka akeira nananga bono igonche gona atigwa oyo iru etaoni rende erega amenye to buye no gosibige tingiro na silipasi na kora kuri gosukie kabeti buyaga nga yanyegeire okay orionka agachaka kuri giseminke kerari giseminke nera agachaka umerana no musaigete kama tevono manyete Musao mumura. Musao musaja igumumura miaka yigatu. Kama tebibono majetoria igakare town na incha igembe one nyinge. Ono mugino yo gotebia musao. No musaja ere nebono na bekoro rabo gwate birengere libia ya igo bikaumerana. Kegerwe neke na kagatigire kalende. It makes sense. Yo ndere town yale. Bono yege ntakoleta mmochokora tachiti ko balance buya. Abakungu ababaye. Bona tata omungwano oyo lendo nyoliro musubati oli gatigireka bakataka ng'enteke bona bakebeke kerario kemanyekane egere basibyo yo bororonga ngakiatwara omukungu okabero tigo olika mpado ni abuo oyo utagete kobeka kerari ningo bona no mukungu oli onka nero utagete boro nere koro kyo bunyangongo bwaye gate bachire bona na baroko muagende taoni Eje diankoro. Nera gatebia gasacha akanyora ngaki. Bona na heta tukurari kibisiringi ke turagenda mobogani nga kamani agakoro. Gatera nkuri ngoro niko yekere. Akonde na hai kwara temi karakari orangira no mobogani gaturagwembe omobo. Aguna kamani ka yote yagaia. Agakotega na hete mango orandusirisa buma goratiguma. Garagira reje na gwembe asaki. Rio kiria nyali. Okay, na bongo koira akamuira. Kera moira enyombe ndagira yale ngone nyinge bakanyorera ni binyugwa wakapiga 1 2 3 zikawashika kera bayunga bapikiri wale birengere bigateba kaki kwanza yule mjinga situpite pale tumuonyeshe nimwambie kwanza hii imeenda ala karangiri pikipi nduwe ndutia karangiriwa toeti bobaracha somo bogani okurukuga naiga utotenenio wake ado kuyake abunangwali kwa kuyako tenenake umanye go toiraka mundu raito gukwania bakagenda maite buna baiko bakanyoro mungwaro na alesiko akanyete chi customer agona kuligire lingaki musaje uri bona maite bakakuyaka musaje uri bona kapige tio manyete akamote bwana na gotebeti bwana mimi ni bingwa hii imeenda ayebono tuwaro ile nje mbwato ala tuajireka baka made okibigi wontu akorere mission togendeka ala mungwa kama debe ngwa kito chikolia gore kanyango kakedo tokera turute chiko igoro turagenda ndoko tobe bigi chakuye mbwako tole bono
bakagenda omusacha ori gategererete ikarasi ate nare batageta igwe ko bakora gugwe kwani aigwe omaete omusacha ori akarigereria ageka nege yegi mutu akairana mabogani oya ime akarengeria ngabanda bate banka baguchia bone agekorera ni kuruazo agasieka mabogani agekorerania gachakinjira eratagire ni bibi achakara maguru tata agaiko akajoro musacho riro ali mwaye bono makosa kubwa we igamutigirite chinko machimbe goika bono hapo kuna makosa amutigirite chinko machimbe as we are speaking now musacho riro babwate chinkoma aendelea kuuguza majeraha bono egintu kegonkona neke omukungu oyo otigireka omusacha no ari ase tauni ya Bobaracho onyorire oyonde orio nkabona obeira abandoned otigirwe enchera gete onyorire omusacha omwao bono ngobwata mamocho omusacha oyo otoka osere omukungu oyo onyora omusacha omoyia osere omusacha oyo bwata omukungu omoyia muntu omuriri pia sesake yonsi no musacha oyo omoyia oyo otoka akamani aka omuriri ase sake yengima yes omuriri pia sesake yengima kero omuntu abwata omuriri bwaene boya okay ekiagera igaimukiri bune lakini atabe puppet yase kigusire dandro montangeta aki ekengere or something igaimukiri buno omuntu tukorokie bicha gete ngatiga twende nkoroki buchia so omuntu ine raigu bobe but in the real sense I don't think omongino serious yarengero omomroyo secondly mbo sensi bongananaki omuntu oratwara ogende bakochi kwo gotiri muomosacha onde ndio nakio ibono tigiru chingoma it's called trespass mongino yere ndio kero kumurigeri buya was that the best way are we approaching it maite na atigire kere med fomo atigire ka kero mwao thwekirwa chinga kichiaingeire mata ori otigire na nero monene unyore ni sababu nere chinga kichiengere ere unyore number 1 ndage to mojaji ko bwate binte byose na pardon asibirangere byao nero musubati omonene olemereire omusacho babeire nere batabwati kenda olemereire you see inkare ali main izabo ebi byonsi omusubati yo muyata gete kokorerwa nere nabita gitakorerwa aria nane ni fogiti nere otakire kubikorerwa more than anybody else yes naende nere no muntu nere no muntu tali maraika omusacha oyo natigete gukora ibintu byonsi nka igachita akanywera aria gakiropi igachita agakorogerwa aria musubati oyo I wish angana arigeti no yenge ikaroge koreke elindo musacha oria aeresenga na kiata gete go balance chinka chia before atara decision ye I think bono according to me omusubati yonga kwa mojaji orori oyo ligetia kama oyo baba arengena kamani aka I think omusemi anyoreta mutantaniti gati omusubati oyo nyakoreta kamani no musacho oyo original oyo nyorero mukungu oria okabere ngora jaji yake bobe awazete go bega tini no buya kitrata onde vanike gorura awazeta koira no na ukibweka ine kere fashion ingao kitrata onde vanike in short generally ndio naenda bantu mukebwatega abana ba specific yakireta generally to basawe tiema go cheat asengenche spouse ya onero eyatogete ke go cheat
bune njere yemo yoko revenge. It doesn't work like that. It does not work like that, my brother Dudos. Ngabona sengenjo umusacha nanyorete umusacha onega iganga abwate gose ngochiti yale nganenje bono tigandigi umusacha onega igesikotoro kaniege ndedro. It does not work like that. Ngabono gose musubati oyo na igule ngabwata basacha abande sikoga iganini nini chibono tigandigi abasacha abande bone koranie. In fact umenijibu vizuri. Haiwezi. In fact na wate bagwajire version ye ngao lakini abebuweka ine bono kuangena ndilibolio. Yes. Because nche number 1 na mwekea makosa ule mwanamke. Kabisa. I blame that woman. Oli otigireka. Ekiagera she's a legal woman. Igare kuri ye procedure ekomo favor. Yes. You see? Yes. Bono buyakire litobe tayari. Buyakire litobe tayari kabisa. So erare kuri ye procedure. Ikiara bwate ground. Na bwate ground. Ground igire kiari gutumika. Na kibono gutumika gotere na igoro. Yes. Rone kenyoro kubulinga kusembo maeta mwezi. Correct. Para sego ikarazo. Ati chinguru je ono gochire sekejo. Egere chimbande njiro etaburutire jetense unless umusubati inero utagete gwesonga ilinda ruanya orasa gutiriria gare. Nesongete tayari. Tati anta maiti musajo egeraga chieto agatigera. Kiagera matharau kina bacha bairanirira bagambwe. Matharau kiora to musaja bakamuo musajo. Olige na jerete tikiti yoko genda kwanza. Sasa wengo tevinga. Aye na jerete tikiti. I think vono oyo kamera bwate ground. Bono ya otware ground. Otware ground. Bono o justify ro musajo bona enda amenyeranio bono miss. Kweli kabisa. Yes. Na ande indeed I think yo mentire birangererie binga so musajo lina ki muntu yombwate kumbe hakuwa muaminifu pia. Hakuwa muaminifu. Kweli. Na ende bono musubaji oyo. Oro kiriengo musajo yo magenda Bobaracha kanyoro musubaji mongao. Igeye ntonkire kiareka about main. People are going to conclude. Yes. Umusubati yo kumbe nero gerato musajo akachikanyoro we. Most probably. Ige sege njarenga so musubaji oyo. Oyoga ige oro. Kiagera mbwangu kiarenga lipaka koleto musajo mongao. Tara arengere ringa tiangu anero ne father in law. Esamo ni musajo yato erese ngie gigendret. Bwana. Ai. Maajabu ya ulimwengu bwana. Kibone go chakova gose. Utara utayire message yo kumisa amena buliga basi decha. Roguru ibiri nero. Tita ndimo kwana ya watora bukubi. Turiko mukwana. Musonge watora musonge sikai. Akiato kumanya kompategerete. Tiangole ne ndugu yade. Akiba. Tuika mena buliga basi decha. Botukekere. Lakini anyway watambi yake seja Friday anyway sejangeranie ikendi igosongo jere romanga nande tayo makongu lakini bintu ngole kana birense yogokumia nabo kolege ento kwarengo mungaini kware ocha gokonywa oire getambukiro gete oira nekobo muliripi bwangera niguna na kwa bwate ground kware gokonya ende botambe omonto gokore gento gusibia omonto obororo nero obororo buri bokuiranira at the end of the day tokana boira iga to tigwa either ni boyfriend yao gose girlfriend oimokie getambukiro kegima konyoro nde bwesi okurobanani na gochaka gotwanga chibichana gobeko mutandanga no uri otete gosibia obororo ni ngada waisi ubugete nganko sukunana narenge nganko hangi narenge Konyororo gwete getare gete. When reality will sink. Okurara lituko ligi marando to boli ga to ko basemi.